Ovo pesme posvećene 500 godina starom spomeniku manastiru Moštanici u Kosama Kozare. Pred tobom stojim, skrušeno se molim, gledam tvoje bore kamenoga lica, tražim gdje to piše koliko si puta bila kuća Boga ili konjušnica. Slušam tvoje zvono sred kozarskih kosa, kako eho šalje ka dolini Une, slušam da prepoznam onaj poziv sveti što zapali vatru pecine bune. Ispod tvoga krova svi zidovi goli, al na njima svako pozna sveca svoga, jel dušmani nisu izbrisati mogli pravoslavnoj duši raspetoga Boga. Moštanice sveta, mučenice srpska, sve su naše duše u borama tvojim i ja ovog trena na kamenu tvome tražim mjesto duši dok pred tobom stojim.